Passiata a Sciacca. Quannu trasu a Sciacca, sentu na vuci ca m'ammita. Lu mari e li monumenti parinu na tila pittiata di vita. Nta li strati viu na fila di cristiani, mi mettu a turnu e ascutu la musica di li carri cu li maschiri ntunnu. Lu paisi è 'n festa e l'allegria m'accarizza 'a peddi. Cantanu 'n sicilianu li cantastorii cu li cappeddi, mentri u scritturi appujatu nta na transenna li talìa a siccu a siccu e pigghia carta e penna. Brillanu l'arancini di risu e la pasta cu li sardi, ti jinchinu 'a panza, ti fannu ngrassari i cianchi. Nun mancanu poi li dorci fatti da li saccensi, cuticcheddi e ova murina t'arricrianu li sensi. E comu scurdari la festa di l'ogghiu lucenti, l'assapuri nta lu pani cu lu sali e cu li spezzi. A lu stazzuni senti nna l'aria Vincenzu Licata, ripensi a li so puisii, C'è pirmissu o Furanata. Poi pi casu viu 'n posa un biancu menzu bustu e leggiu ca si tratta di lu pueta Ignazzu Russu. Miragli e li braccianti e Iu e lu ciascu ritornanu nta la me menti comu un lampu. M'arritrovu 'n facci a na fudda 'n prucissioni. Vannu nni Santu Caloggiru p'aviri ntircissioni e s'addinocchianu a la Maronna dû Succorsu, ca già na vota livau la pesti da lu paisi scossu. E pi finiri mi fermu a lu Casteddu Ncantatu e visitannu tutti li musei arrestu abbagliatu. E dopu aviri vistu sta bedda Sciacca amata, mi sentu la menti filici e l'arma arrisittata. Questa è la poesia che io l'anno scorso ho mandato al concorso di Sciacca e che è stata scartata, però ci tenevo a recitarvela e a inviarvela. Grazie, buona serata.